Hits 100. Oyentes, a continuación, 100.9 hunto cu Smith and Dorlas y Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Ta yama bon bini awe den nos entrevista di dia e grupo di ciudadano cu ta y fundacion, mi ta comprende tambe, si tin fundacion tambe, cu ta cu no ta di acuerdo cu e proyecto di vivienda na Burunbundu. Nos ta yama bon bini na señor Simon Waslander. Bon dia. Bon dia radio oyentenan, danki pa sintonisa na Hit Shen. E ta bai ta un placer hopi grandi. Un intro kortico, breve, personal. Mi nomber ta Simon Waslander. Mi ta di Aruba. M'a biba mi promé diesocho aña na Aruba, unda despues m'a kaba VVO, bai studia na Hulanda, unda m'a kaba mi Masters den Innovation i Management i m'a bin bèk pa sirbi Aruba, awo komo presidente di Kompa, Fundashon Kompa. Fundashon Kompa. Konsenshi di Pueblo di Aruba. Ok. I nos tin señor Bislip. Korektamente. Mi nòmber ta Aaron Bislip. Bon dia radio oyentenan. Masha danki pa sintonisá. Ami mes a studia bouwkunde, for di esei aanleiding ku mi a wak e proyekto aki, anto mi a hasi un poko análisis di dje i for di esei a bin algun artíkulonan i berdaderamente nos konklushon ta ku e plan ta rekerí mihó planifikashon. Pero mi ta laga Simon introdusí e organisashon Kompa. Ok. Fundashon Kompa. Kiko e palabra Kompa ke men? Kompa ta Konsenshi di Pueblo di Aruba. Ok. Fundashon Kompa. Nos ta un fundashon ku ta hou zich bezig ku konsientisashon, ku e prinsipionan di humano. E humano ta sentral. I si Aaron lo ke papia di e diálogo. Sigur ku si. Wèl, nos ta wak konsientisashon manera un, nos no sa tur kos, naturalmente. Dus Diálogo ta fundamental pa nos por sa kiko ta andando, ki issues hende tin. Tin hopi kultura di miedu naturalmente na Aruba, anto nos ke traha riba esei pasobra hende mester sa nan derechonan. Nos ta traha riba e konsientisashon primariamente di derechonan, entre otro di trahador i tambe sindikato. Awor, kiko boso no ta di akuerdo kuné ku e proyekto di vivienda Burumbundu Caminda un cantidad di hende mester di cas, mi ta kere boso na altura e lista, short list, awor aki, urgente ta como 4000 plus. Gobia Aruba un ta mas grandi, Aruba un por rek, nos un nos un por drenta lama, dus mester caminda di biba, y gobierno bin cu proyecto y boso nan no ta di acuerdo. Di kico boso nan no ta di acuerdo? Wel, berdaderamente tin un necesidad di bibienda y nos Mester di solushonnan serio pa e nesesidat ei. Entre otro e maneho di erfpacht ta un kos hopi importante ku mester wòrdu atendí kuné awe. Kiko ker men esei? Tin hopi erfpacht di gobièrnu unda ku e gerechtigden no a kumpli ku nan parti di e deal. Anto ayanan mester haña mester inisiá e proses hurídiko. Gobièrnu no ta hasi esei. Mi kier a menshoná tambe si nos por papia di lugánan alternativo. Hopi hende ta bisa bo sa si bo no ke desaroyá Burubundo, unda lo ta un bon kaminda pa desaroyá? Sí man, bo por saka for un mapa, nos tin nos a tende awe seventies ke konan ei. Esaki ta un pòtrèt di 1957 di área di Colony. Oké. Anto esaki ta e mesun pòtrèt di e mesun área, bo por wak e boka di Baby Beach awe. Colony, e área di Colony tin mane tres pa kuatro bes mas bibienda pero vrijstaand ku loke Burubundu Residence ta proponé. Awor, mi pregunta ta, dikon e klase trahador di Aruba no por biba na Colony, por ehèmpel? Espasio tin, by the way, ya tin infrastruktura kaba. E tin un deseo, hopi hende tin deseo di biba ayanan, e lo ta bon pa e ekonomia di San Nicolas. Awor nos wak e parselashon di Burubundo. E tin un geologia, naturalesa úniko. E ta un área ku hopi hende ta pensa ku ta protehí. Aunke e ta den e área di woongebied met waarden, luga área residensial, área residensial tin algun eisen, entre otro, maksimal sesenta prosènt bebouwing. E ta seten, Pos Chikito ta 78% bebouwd kaba. Esei ker mende ta mas bebouwd ku e maximum. Ki waarden, ki kalidatnan ta bai keda den e bario? Ora bo wak e área geológikamente, e ta uno difísil pa desaroyá. E ta uno unda ku. Dikon e ta difísil? Si bo wak e geologia tin di gulidónan, entre otro. Kiko esei por ker men? Of bo ta bai traha ban bisa torennan di te ku seis piso, um, e lo collapse e, sub, e, e ground. Of bo lo tin ku koba fundeshinan asina grandi ku bo ta bai destruí e waterhuishouding di Pos Chikito. Nos a tende country morning awe mainta, no? Nos ta gusta e country yeehaw. Somebody poisoned the water hole. Kiko ta bai hasi ku e pos di Pos Chikito? Right? Ami ta gusta country. E ta toca tur e sorto di temanan di cu nan ke horta di pueblo, cu hopi dolor, cu tur esey. Hopi bia na Aruba, un, nan ta bin cu e bulldozer, hende ta yora. Hende ta bisa, pero kico ta going on? Ah, si, cinco aña pasa un verkavelingsplan a wordo aproba. Y un hende a bisa nada. Akinan e parselashon desafortunadamente ta kontando riba pueblo òf somebody else pa kontrolá ku e ta den kuadro legal. E no ta den kuadro legal. E no ta e no ta sigui e Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling, ni e ROPV i diferente e ta infringe riba diferente tratadonan internashonal for di nos análisis. E no a envolví komunidat. Pa algu di komunidat bo lo bisa ey bo ta papia ku e skolnan. Ta nos a papia ku e skolnan i nan ta preokupá. Mi no sa si Simon ke añadí algu. Wel, nos a entregá nos zienswijze riba 22 di juli i einan nos tin diferente puntonan di preokupashon. Na promé lugá e kriteria hurídiko, unda Aaron tambe a menshoná e ROPV, e LRO, tambe e Algemeen Beginselen Behoorlijk Bestuur tambe ta uno. Pasobra bo no por yega entregá manera un plan di e magnitut aki ku By the way, e officiële documentatie ta ta cinco pagina so pa un plan di e magnitud y grandesa aki, dus e ta bay contra varios beginselen di behoorlijk bestuur. Tin e e cos di infrastructuur y ontwikkelingscriteria. Tambe tin esun cu no tin no tin menciona e sociaal demografisch onderzoek, manera papiando di e Plan di pa pa ken e kasnan ta bai wòrdu trahá, si nan a hasi Si e ta e plan ta hopi habrí i ban pone asina e ta duna un blanko volmacht pa den futuro ta ta wak kon pa wèrk uit kosnan, entre otro sistema di awa sushi etcetera. Anto esei ta e motibo dikon nos ta on awe. Minister a duna informashon Inkorekto, publikamente, net den durante e periode di inzage ku zienswijze. Sí, E dus minister den mi programa a rechasá i refutá tur e puntonan ku bosonan ta menshoná, ku ta boso argumentonan. Boso a tende e palabra di e minister? Nos a, Sí, nos a nos a tende, tuma nos a nota. ten, nos a tuma nota di e, e interview di dia 21 di juli I e tin 2020. rason? E no tin rason. Ban, Nos ban, por ban door mustra, di e puntonan, nos, no? nos por mustra preto i blanco tur e puntonan menshoná riba Publieke Radio, ku ta e, e kanal aki um, Het Shen, ku no ta bèrdat. Na promé lugá, e pro, tin ocho punto ku, um, Oké. ku nos por mustra ku siguramente no ta bèrdat. Minister a bisa 800 kas. Den e plan di parselashon ta skibi 762 apartement i 242 kas. Dus esei kaba ta un diskrepansia, ta no ta 800 kas, pero ma mas tanto bo bisa rond di 800 apartamento. Anto einan ta bin un pregunta, un apartamento, bo no por djis parti un apartamento pa un persona, si no ta existi ainda. Kon e apartamento ta wordo traha? Minister a menciona ta un proyecto di gobierno, pero gobierno nunca desaroya un cas. Ken ta bay desaroya e apartments cu despues ban bisa lo wordo parti pa pueblo? Y tambe, esey ta e eigenlijk e laatste punto, a menciona cu e ta un proyecto di gobierno di Aruba. Pero e ora mi pregunta ta, esaki a wordo aproba pa ministerraad of parlamento di Aruba? No por zomaar bisa Esaki ta un proyekto di gobièrnu di Aruba, dus. Awor ke hubo e punto ku e tabata un proyekto ya planeá pa algun tempu i tin vivienda rònt kaba einan. E ta manera, mama e tin mapa ku bo a mustra mi awor ei, ki konta ku e argumento ku ta ya e ta ongoing, e ta un E proseso. ironia ta ku hende lo pèrdè nan bibienda promé ku un bibienda wòrdu trahá, pasobra e hendenan den e komunidat ku nos a papia ku nan No a wòrdu informá tokante e proyekto. Tambe ban bisa ku bo ta biba, bo tin un erfpacht chikito ku a sali for di un huurgrond di famia. Ya, esei ta bai tin hopi impakto pa bo. Anto, loke mi kier a touch si ta hopi importante. Nos ta kontento ku e minister a respondé na nos preokupashonnan. Entre otro a menshoná ku no ta bai mishi ku ningun naturalesa, no ta bai mishi ku ningun sorto protehí. Anto pa es motibo nos ta wak tin. Cierto caminda bo tin un caya unda cu bo tin un rij di palicia. Awo, si bo no ta bay mishi cu un soorto protegi, bo no por pone un caya einan. Esey ker men cu e plan lo mester wordo ingetrokken den su totalidad. Minister a bisa nan ta bay construi cu naturalesa, ke men ta bay ta considera. Wel, e di dos punto e minister a indica e e behoud di natuur, pero de si nos wak e e plan manera el a wordo manda oficialmente lo basically destrui 50% di e naturalesa den e gebied. Ta skibi tambe bescherming di beschermde ecologische plantsoorten, pero no tin yun Directie Natuur en Milieu inventarisatie. Si, si bo no tin un inventarisatie, bo no por bisa ku bo ta bai protehá tur e naturalesa. I kòrda bon, palisia ta skars, e ta endémiko, ta masha poko tin, anto nèt na Burubundo ta hopi di nan tin. Tambe tin esun di risiko di afvalwater, pasobra tambe esei tambe ta den e plan ofisial. Echter ta ontbreek rioleringsplan, rioleringsplan i e afwezigheid total di esei den e dossier, dus bo no por bisa ku no tin un risiko riba kontaminashon ku afvalwater. Tambe a indiká e afstand di Spaans Lagoon, ku esei ta mas ku 200 meter. A nos a analisá e mapanan. Nos a analisá e mapanan i nos a midi e afstand. Esaki ta solamente 17 meter. Sí, generosamente. Generosamente. I finalmente, do, e laatste dos puntonan, Stichting Kompa no ta un stichting aktivístiko. Nos no a organisá ningun protesta den ningun forma. I na de laatste punto, nos a usa Tur e dokumentonan ofisial ku ta ta ter inzage na dip pa nos a traha nos zienswijze ku ta ta by the way 26 pagina, Sí, terwijl e plan ofisial ta ta 5 pagina so. Respondiendo naturalmente na ku e minister a bisa ku nos no a studia ni investiga nada. Nos a investiga bayendo mas leu, bayendo den komunidat, bayendo na departamentonan ku mester ta konserní den esaki, por ehèmpel Planbureau di Verkeer, ku pa tur verkaveling nan mester kontrolá kon e fluho di tráfiko lo bai. Nèt pa esun aki ku ta asina grandi, ku ta tereno di pueblo, nan no a wòrdu informá ni envolví. Nan a bai atras na planologen anterior, nan a puntra si anteriormente, dies aña pasá, nan a wòrdu informá òf envolví. No ta e kaso. Anto. Net na Pos Chikito, entre e brug ku e rotonde, of entre e rotonde ku e brug si bo ta bayendo pa bou, e e tráfiko ta asina malo tur dia, nan ke konektá mil bibienda sin hasi nada na infrastruktura eksistente. I loke añadí e punto even kort, manera ban bisa naturalesa ta un punto. E di dos punto ta bezwaarnan juridisch, ku ya kaba ta parse ku tin hopi tegenstrijdigheden, pero e momento ku no tin planifikashon di noodsdiensten i noodsvoorzieningen, nos papia polis, ambulans ku brandweer, e ora eigenlijk indirect bo ta poniendo mensenlevens in gevaar. I enan bo tin un problema hopi severo. I nos ta kontento ku minister a indiká ku e lo papia ku nos, manera tambe a menshoná riba Facebook, lo tin hopi diálogo, transparensia, tur esaki. Wèl, nos por mèld ku te ainda no tin respuesta, no tin invitashon. Nos a obviamente te hasta manda karta ku zienswijze aden. Parlamentario a pidi reunion na Commissie Infrastructuur ku te fin di ougùstùs nos lo tin. E proses, mi mester menshoná, no, esaki no a sali for di nada. Nos a wak riba korant di aankondiging di e proyekto aki. Esei ta e motibo dikon nos a bai hasi inzage. Aankondiging ku poko postnan online ta e úniko anunsio na pueblo tokante e proyekto aki. Es desir, nan no a wòrdu bon informá. Meneer Croes a menshoná tokante town halls ku esaki. Wèl, Fundashon Kompa a tene algun eventonan, MFA Savaneta, MFA, Boso a papia ku komunidat? Komunidat, nos a papia direkto ku komunidat, parlamentarionan a bin nos eventonan. Dus e, e Dediká na henter e proyekto aki. Dediká na informá komunidat ku ta nan derecho tokante un proyekto ku lo afektá tráfiko, nan bida, e bista di e naturalesa i atrobe hopi hende ku nos a papia kuné a bisa, ah, ma kere ku esei ta área natural kaba. Dus nos a haña aankondiging, nos a hasi un analise, m'a skirbi un artíkulo na Bon Dia. No a bin reactie. Mane Simon, normalmente Simon skirbi un artikel di Centrale Bank of algo, mañan e ta haña respuesta. A skirbi mas un vervolgartikel, geen tegenbericht. Interesante, Konpa, e Fundashon Konpa a tuma e proyekto over, paso ami a analis'é pa kuminsá kuné. Anto e ora nos a tene mas eventonan, nos a bai mas direkto ku komunidat, a siudadanonan, diensten i awor nos a te hasta trek de bèl na e ministernan konserní, paso esaki ta tin efekto across the board. Sí, no, nos a manda... Laga nos tuma un break un rato, paso ya, e hopi interesante tur informacion ke oyentenan. Nos ta tuma un break, perdon, aki rato nos ta back ku e Fundacion Compa, aki señor Simon Waslander i Aaron Bislip, pa loke ta trata nan obhecion pa ku e proyecto di vivienda na Burumbundu. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esey na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento i bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Habrí di djaluna pa djabierna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi non-stop i djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Subway, eat fresh. Kada bes mas di bo konosí, kolega i bisiñanan ta skohe pa traha ku ID Realty Group pasobra nan ta un ekipo di profeshonalnan lokal ku konosé Aruba hopi bon, su bario i su hendenan. P'esei nan por brinda bo mayor konosementu i lealtat den kada paso pa kumpra, bende òf invertí ku konfiansa. Pasobra real estate ta mas ku propiedat, ta piesanan di nos komunidat. Bishita nan website www.id297.com òf yama nan na 290 24 47. Tambe bo por sigui ID Realty Group riba social media pa bo haya sa di nan siguiente anochi informativo Real Estate den Bario. ID Realty Group, konosementu lokal, konfiansa real. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeina, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buskando un trabou òf bo ta ofresé oportunidatnan pa trabou, bishitá careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Oyentes, nos ta ku e señor Waslander i señor Bislip tokante di e proyekto na Burumbundu. Nan ta un fundashon kompa ku no ta di akuerdo ku gobièrnu ariba e proyekto aki. Mientras tanto nos tin oyentenan preguntanan ku ta drenta. Mi ta weta ku tin preguntanan ku no ta al kaso i tin ku por ta al kaso. I mi ta bai pa e promé pregunta di komunidat. Bon dia señor Cruz, bon danki pa e oportunidat. Ultimo añanan dus hopi biaha un instansia òf fundashon ta kontra un proyekto di gobièrnu di vivienda. Nan por òf mag ta kontra i ta wòrdu respetá pa esaki, pero semper na final di dia algemeen belang ta bai promé. Si bai mes korte promé instansia lo gana nan lo gana nan den e kaso. Outomátikamente lo apelá e kaso i na final di dia algemeen belang lo gana su kaso. Vooral ora ta trata di konstruí un bario nobo. Ta hopi ehèmpel nos tin kaba. Bos na altura di esaki? Wèl, e den e kaso aki nos ke juist beargumenteer ku nos ta pa e algemeen belang. Na promé lugá tin e nesesidat di vivienda, pero anos ta advisá pa bin un mihó maneho di erfpacht i herontwikkeling di gebieden ku ta stedelijk gebied kaba, manera na Playa i San Nicolas, pa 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 spaar e gebied di Burubundu ku by the way no ta adekuado pa konstrukshon. Ademas mester nota ku juridisch gezien tin basta verdragen internashonal, manera Ramsar, ku ta bai ku ta suprapasá leinan lokal te asta, dus mi e e nos ta pa e algemeen belang siguramente, tin nesesidat di vivienda, nos ta nos ke proponé otro solushonnan manera e herontwikkeling di stedelijk gebiednan eksistente. Mi ta koregí mi kolega, nos ta proponé solushonnan, pasobra Burubundo no ta un solushon pa e problema, e ta trese mas problema. Bo no tin e infrastruktura pa esaki. E e bo no tin e e tráfiko na e área ya ta malo kaba. E e desaster ekológiko, no solamente ekológiko, pero pensa ku bo ta bai keda pará den tráfiko, ta hole stinki, pasobra e awa sushi a bai ful den koral, bo no ta bai tin mester di septic tank mes, pasobra bo ta bai bo ta pòmp bo awa sushi stret den e koral. Pero gobièrnu bos ta kere ta bai saka awa shushi dje kas ta benta den koral? Bos ta kere esei? Bos No, ta no, no. pensa Wak, esei? e den e den e toelichting ta poni klaramente tokante e awa sushi, Nos no sa si nos ta bai usa septic tank, riool of nobo alternatieve duurzame oplossingen. Esei ker men, ya bo sa, nan ta bai bira septic tank. Pero ki esei ta trese kuné? Riesgo manera ful rond di Aruba, ful rond di Aruba awa sushi ta wordo gedump. Ta resulta awo ke gulidonan, ke koral, E residentenan ku ta biba einan, nan ta djis, nan nunka mester saka awa for di nan septic tank, e ta bai stret abou. Awor imaginá si bo tin mil, miles di hende ta biba einan. E a, e waterhuishouding total ora awasero kai ta bai wòrdu perhudiká. Awa ta bai stagna. E ta bai hole stinki i tráfiko ta bai stagna tambe, anto ata bo einan. I pa kolmo por ta bo tin un, un rubiano ku ta saka un hipoteek pa un kas ku no ta kla ainda, Esei ta bai trese alivio pa e famianan rubiano. Mientrastanto bo tin barionan, bibiendanan abandoná, erfpachtnan ku no a kumpli ku gobièrnu por tuma bèk i duna na hendenan ku sí ta bai kumpli. Unda ya bo tin infrastruktura. Esei no ta un solushon mihó? Awor, pa nos oyentenan tin un idea unda Burumbundu ta. Si bo ta na Pos Chikito, na e rotonda di Pos Chikito, bo tin e rumshop i bo tin e vèlt Di Universal e ta? Kua kua yama e veld? Korekto, bo tin e veld, esunnan, min sa kon esunnan den di e. Unda Burumbundo, pa bo yega Burumbundo? Kon bo ta bai Si bo yega? ta riba e roton, den e rotonde di Pos Chikito i bo tuma e kaya bai Rooi Frances, promé ku bo yega Rooi Frances, bo Sabana ta bai man Basora. robes. Aha, Sabana Basora, bo ta bayendo riba Sabana Basora, bai man robes, den di e mondianan. Anto einan bo ta kuminsá drenta bai. Einan bo ta kuminsá drenta bai aden. Drenta bai bishit'é, pasobra e ta masha bunita mes. Di Hopi kuantu parse. kaya e ta? Di kuantu kaya promé ku bo yega? Ok, dus si bo ta na e rotonde, anto bo ta bayendo ariba na Sabana Basora Rooi Frances, bo tin un kaya, e promé man robes ta e skol Dornasol ke vèlt di bala, e di dos kaya man robes ta e e bario, e bisindario di Burubundu unda e huurgronden, huurgronden di sientos di añanan di famianan kunukero, einan na Burubundu a kultivá aloe, esei ta e herensia di e área. Ke bini tras tin terenonan ku ántes tabata pa kultivo. Aparentemente nan a bisa nos ku Santa Rosa a designá e área ei komo lugá di huurgrond pa kunukero. Anto awor e proyekto aki obviamente lòs di Santa Rosa a wòrdu proponí. Ja. Wel, esaki ta, pero kunuku aki no ta aktivo mas, ta Tin alueta. algun, tin algun ku ta aktivo, tin algun ku a wòrdu será, tin algun ku bèrdat a wòrdu opgezegd ku bo por wak. Um, according to the documentation, ful e área awor ban bisa ta un domeingrond di Aruba, ta tereno di pais Aruba, di nos tur. I bosonan ta kere ku awor ki nos a skucha boso argumento, argumento tin otro alternativa. Awor mi a gusta e aspekto ku boso ta papia ku tin alternativa. Colony. Pero akinan gobièrnu tin ku bai konstruí pasobra mi ta komprendé edifisionan aki ta seis piso, segun boso plan ta ta papiando di apartamentonan seis piso. Boso a evaluá otro áreanan fuera di Colony ku ta posibel? Sigur. Ba na Colony promé? Esaki ta Colony? No, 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 no. esaki no ta Colony. Den e área mes. Pasobra na Colony tambe mañana ta bai protestá ku tin edifisio di seis piso den e bario. Bo tin ku djis imaginá bo pasobra esei ke men bai ariba ta mihó ta tur ta e mesun level. Wèl, ban pone asina, den Colony tambe tin un geologia similar unda ku tin bo por bai bou di Colony, tin kuebanan ku mi ta rekomendá un i tur pa eksplorá. Bo lo wak kon e awa ta filtra dor di e kalichi. Bo tin diferente nivelnan, dus bo tin un piso ban bisa, Anto bo tin un piso mas abou di kuebanan. E ta algo pa apresiá. I kòrda bon, nan no por wanta muchu peso. E kasnan di Colony ta lightweight, pero nan ta dushi, abou. Anto tin hopi espasio na Colony. For di mi kalkulashonnan, mas ku tres bes e kantidat di bibiendanan, loke mi ta bisa, Di un piso. Di un piso, dushi, grandi Te dos asina. piso, ya. Oké, anto ya tin e kayanan, ya tin e infrastruktura, e ta un bario deseá. Anto. Kòrda bon, habriendo herontwikkeling di San Nicolas, stedelijk gebied, habriendo e área di refineria, bo por aliviá e tráfiko tambe. Ja. No pone un knelpunt nèt unda ku bo tin e bottleneck na Pos Chikito. Anto kuantu famianan ta biba pariba di brùg? Ami mes, por ehèmpel. Minister a bisa ke ke papia ku boso. Bosnan ta dispuesto pa e reunion e bay tuma lugar pronto? Nos ta siguramente dispuesto, pero na nos mester ta Nos a manda meld, invitashon, nos a manda invitashon. Nos mester meld ku basta desapuntashon ku nos a manda karta ofisial ku nos kontaktgegevens, number di telefon, email, tur kos i no a haya ningun re te te ku ayera nos a bai Bureau Interne Diensten no a haya Ningun forma di respuesta ainda oficial. Y nos ke te hasta añadi eigenlijk nos ta pidiendo pa minister rectifica su publieke uitlatingen cu ta demonstrablemente incorrecto y cu nos ta te hasta haña betreurenswaardig. Kico el a bisa cu bosonan ta betreur, bosonan ta desapunta? Wel, esey ta te ocho puntonan cu nos a menciona. Oh, ok. Dus, eh, Den mi son- programa cu el a menciona cu el a Aha. rechasa di bosonan cu no Sí. ta. E organisacion aki a haci su estudio. E organisacion aki Mester meld ku nos ta kontento ku ta no, wèl, nos ta, e ta tristo ku nos mester a informá i te asta Planbureau di Polis. No ta na altura. Anto kòrda bon, imaginá bo a verkavel e plan aki kaba i despues ta resultá bo sa bo tin pisonan di seis piso, anto brandweer mester yega ku nan trùk grandi. Ah, e draaibocht ta smal, anto pa kolmo tin bòshi outo parká dilanti di e kas. Pero ya nan a verkavel e kaba, Ki kambio bo por hasi na e kayanan una bes e verkaveling a wòrdu aprobá? I atrobe nos ta nos ta papiando di noodsdiensten ku ta mensenlevens uiteindelijk ta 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 por por bini den peliger ku ta weeg hopi zwaar juridisch gezien i ku esaki no ta ni den e planifikashon. Ta un indikashon kaba ku bo ta kumsa overtreed algemeen beginselen di behoorlijk bestuur. Tin oyente ta puntra boso na e Aldrich bon dia e dos menernan aki a yega di protesta otro proyectonan tambe ku no ta kuadra ku e zona unda nan a wordo konstrui? Mi Boso mes, nan a evaluá mi, per, otro? mi persona, kòrda bon, e direktie di Fundashon Konpa nos a drenta dia 1 di juni. Um, anto e proyekto aki toevallig a wòrdu proponí dia 29 di mei, wòrdu anunsiá den korant. Mi mes mester bisa bo ku sí, mi ta mèld tur uh, kos na di, por ehèmpel Directie Natuur en Milieu, ora ku tin rosamentu ku ami ta sospechá no tin aanlegvergunning p'e, entre otro. Ami mes tin tres aña bek na Aruba, ma wak hopi desaster tuma luga. Den esun aki, un, e ta un tereno grandi, e ta un tereno di pueblo, e tin, mi por argumenta bouwkundig diferente manera ke no ta kuadra, pa kolmo bo tin e natuurbeschermingsverordening i tur esei. Akinan ta un unda mi tabata tin net e tempo pa aktua pa informa pueblo. Anto mi ta agradesido di e respuesta ku tin. Ok. Nos ta yegando na e minuutnan pa sera e programa y algo mas cu bosonan lo ke añadi cu bosonan ke sugeri gobierno den e situacion awor aki? Nos por sugeri cu sigur tin alternativanan viable, pero cu mester di hopi mas miho planificacion. No no voer uit un plan cu lo eigenlijk haci ful e situacion pio. I tambe nos ke a gradisí Hitching pa a wèlkòm nos awe na e studio i ku nos por a reakshoná riba e diferente puntonan ku anos ta ta haya ku no ta ta ku ta ta onjuist ku eseinan. Ja, Señor Aran. Una bes mas, Fundashon Konpa ta hopi habrí pa diálogo. Follow nos riba Facebook, manda nos un mensahe, nos ta nos ta respondé, anto nos ke papia ku komunidat henter. Tin un persona di komunidat papiando di komunidat ku manda un pregunta awor ka drenta. Aldrich bon dia, nos di Sabana Basora ta kontento ku Kompa ta kuestioná e intenshon di Minister Herdey pa Burumbundu. E plannan riba papel ta bunita, pero tin hopi kos ku lo tin resultado negativo pa e abitantenan. Meskla di diferente klase sosial ta trese hopi problema sosial. Ya nos tin eksperiensia aki na Sabana Basora. Kasnan di balor halto lo wòrdu afektá enormemente ku konsekuensia mental i finansiero pa e doñonan. Esaki ta un aspekto ku bosonan tambe konsiderá? Siguramente e ta un e ta un aspecto cu eigenlijk den e plan di Boerenbond manera el a wordo propani no tin casi un vooronderzoek a wordo haci den e sociaal demografisch y samenwerking, infrastructuur. Dor di a papia cu comunidad nos a haña sa di diferente expertonan den nan veld, ami ta bouwkundige, Simon ta innovatie-expert, Anto e di medicina tambe. Nos ta toca diferente raakvlakken, pero nos no ta experto den, por ehempel, seguridad of den sociologie y e konan aki. Anto nos ta bisa si mester tin e vooronderzoek cu ta cu ta cu ta aanleiding pa algo asina. Ja. Ok. Wel, entonces na final di programa mi ta spera ku boso lo haya i bo ta wak komunidat ta interesá den e tópiko i spera ku bosonan huntu ku gobièrnu por yega na un solushon di kiko por, kiko no por. I esta interesante pasobra den mi karera ta promé biaha awor aki den último añanan ku mi ta mira ku un bario òf personanan ta bin dilanti bisa gobièrnu kiko no por den un proyekto di vivienda pasobra Mi ta un krítiko, ami mes ta mira komo periodista mi ta wak kosnan hopi krítiko na Nort por ehèmpel a sosodé kosnan ku ya no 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 por ripití den otro barionan i na Nort kos a bai fo'i man i edifisionan halto rònt di kasnan abou i na kantidat i praktikamente Nort ta irekonosible pa e desaroyo ku a tuma lugá i ya. I awor aki si por mehorá na kaminda kon e ta desaroyá den otro barionan esei lo ta hopi bon. I awe nos a duna honor na boso mes a bis'é hoor en wederhoor. Dus laga e komunidat tambe e otro banda di medaya partisipá den e debate públiko pa ku un proyekto di vivienda. Danki señor Waslander, danki señor Bislip. Tabata nos entrevista di dia pa awe.